Rai ne'e propriedade ba Ministériu Komérsiu Indústria atu halo sentru produsaun masin modernu iha Oekusi, RAEOA. Fatin ne'ebé lokaliza iha Maismone, Aldeia Makelab, Suku Taiboko, Postu Administrativu Pante Makasar, Oekusi, RAEOA. Maibé sentru produsaun masin modernu ne'e iha Oekusi, RAEOA to'o ohin loron seidauk realiza. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.